E campaña di MEP pa yena formulario di belasting di aña 2021 cu ta bay inicia dia 16 di augustus proximo. Mi ta kere cu e campaña aki ta algo cu a bira un custumber caba di parti di nos partido. Un campaña caminda nos ta yuda nos hendenan pa por cumpli cu yenamento y entrega di aangiftebiljet di aña 2021, pero esaki ta nos ta haci tur aña. Mi tin cu bisa cu semper e campaña aki ta hopi exitoso, nos ta yuda hopi hende pa cumpli cu nan deber y obligacion y e aña aki nos ta un biaha mas ofrece esaki. E campaña ta inicia, manera m'a bisa, dia 16 di augustus venidero y lo termina dia 24 di september. Pa keda yuda, nos a inicia cu esaki durante di e pandemia, pero el a funciona asina bon cu nos ta bay continua cu e manera di traha aki. Dus pa keda yuda, bo mester yama pa haci un cita. Bo por cuminsa yama di awor caba, desde di 1 di september lo bo por a cuminsa yama caba, pero nos ta dunando informacion awor. E number cu tin cu yama ta 660 2837, mi ta ripiti, 660 2837, y por haci esaki di 9 or pa 12 or di mainta y despues di 1 or pa 5 or di atardi, di dialuna pa diabierna. Tene bon cuenta cu e horarionan aki y nos ta haci un peticion pa por fabor no yama despues di 5 or di atardi. E campaña lo ta 3 dia pa siman, manera semper tabata e caso. E dianan ta riba diamars, diahuebs y diasabra. Mi tin cu bisa cu riba diamars y diahuebs nos ta yuda hende parti mainta di 9 or pa 12 or y parti atardi di 6 or pa 9 or. Riba diasabra e horario ta diferente, esaki lo ta di 9 or di mainta pa 1 or di atardi. Mi ke enfatisa lo siguiente, paso mi ta kere nos tur ta na altura, pero tin biaha bo tin cu keda ripiti. Tin hasta esnan cu a subi mercado laboral e aña pasa, dus ta pa prome biaha, dus bo tin cu keda ripiti pa tur hende ta consciente, pasobra mas cu claro, tur cu haya cita mester percura pa trece tur e documentonan necesario pa nos por en berdad yuda nan optimalmente y nan keda cla di biaha. Mi ta referi na documentonan manera bo loonopgave 2021 di SVB, di APFA, di Lago, si bo ta un pensionado, di bo loonopgave di bo trabou actual, tambe carta di interes di prestamo di banconan, carta di interes y gastonan di hipoteca, di credit card y asina bo tin cu wak kico ta aplicabel pa bo y percura pa bo tin tur bo documentonan pa e yenamento por tuma lugar debidamente. Dus ami lo kier acerca pueblo, informa pueblo, si bo mester di yudansa, esaki ta bo chance. Haci bon uso di e campaña cu Movimento Electoral di Pueblo ta ofrece bo, laga nos yuda bo yena bo formulario, un campaña cu nos ta ofrece tur aña y mi tin cu bisa, ja, hopi ta keda yuda, esaki ta posibel dor cu nos tin voluntarionan y ya cu nan caba nos ke gradici cada un di nan cu ta yuda nos haci e campaña aki posibel, pasobra e servicio cu nos ta ofrece ta uno gratuito, pero sin nan trabou di voluntario esaki no lo tabata posibel. Mi kier a termina invitando tur esnan cu tin e necesidad di sosten y yudansa pa cu yenamento di belasting pa haci uso di nos campaña. Logicamente lo ta bay tini por ta algun politico presente na sede cu bo por cuminda of trata otro topico cu nan tambe, dus sinti bo libre pa esaki, pero mi kier enfatisa un biaha mas cu nos ta atende publico segun cita, pa e por bay coordina, pa nos no ta haya nos cu sede yen, preveni toch aglomeracion y bo ta keda atendi sin cu tin cu sinta warda mucho.